Тэрээһин оттон тутуу өттүтэн үчүгэй бөҕө. Биһиэхэ оттон бу былырыын буолуохтааҕын быйыл буолан быдан туох буолла дьоҕутта. Переносалаах буолла. Бес сыл буолбут дии. Добро пожаловать в Конгу. Манна бириинэн олох фарш буолуй, а? Фарш. Сахатыга барсан кэлэн да? Барсан ба? Радио. Бырака. Бизнес-инкубатор. Оу, братва оставаться. Площадь Победы в был? Э, музей бар да? Краеведческий был, ди. Былыры маны быһаас бите да? Маны гин да? Оу, жестко ди. Чапчалган диэн да. Спорткомплекс да? Өссө да видео ыраах эбиппит да. Оо, эбээ, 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 эбээ көрсөн эрэрсиэнин. Тэһиккин эрэ эбэ. Эбээҕин. Ньоочукулук. Аны бириинэн ама тохтолор киһи буолар. Түүннэри күнүстэри. Улус дьаһалтата да? Онтон бу мэрияда? Гимназия. Э, гимназия дии. Алтай чутары тоқыры. Музыкальная школа. Музыкальная школа, да? Тахай үчүгэй бата. Тас көстүүтэ. Сбербанк универсамнар деген быһылаах. Налоговой Индия. Налоговый центр, короче. Почта, суд. Тас чехим мен элбэҕэй бата. А? Надо спорт чугаһаатын быһылаахта. Хана турар? Боярский да. Боярский Василий. Вася таҕыс. Дьэрэ кэллим. Квадрик турар. Опа! Здравствуйте! О, Вася! Добро пожаловать в Конгу. Привет. Здорово. Привет. Хайа төһөр кэтести? Тахин. Аммаҕа кэллэ-кэллэ Олимпик лагерьга баран иһэбит. Шабат массыынанан илдьэн иһэр аан дойду чемпиона дуобакка Андрей Федотов. Бу. Мягкий берекке сылдьабыт. Бу ходуһалар барыта аһайын үлэбэ олорбо. Тэрээһин оттон тутуу өттүтэн үчүгэй бөҕө. Биһиэхэ бу былырыын буолуохтааҕын быйыл буолан быдан туох буолла дьоҕутта переносалаах була уже тутан үлэҕэ киирбиттэрэ тохтоппут Объектар объектар иин аха билин уже суйан хотон баран өссөкө бэлэммит булла Ата Бөтүҥҥэ уонна Чапчылҕаҥҥа оскуола уонна заллар тутулла тураллар. Олор бүттэхтэринэ уже бүтүн тутуллуохтаах. Онно размещение эрэ туга баһарылла булла. Да, этэҥҥэ диэххэ наада. Мин бэйэм билин долукка тренингин дьон. Оннуттан бу киисээри, оонньууга эмиэ киисээри, бэйэм улууспун икки күөҥҥэ таһаарыам диэн турулаһа дьон диэххэ наада. Ты манныгыт миин көрүстэ. Олимпик базаҕа кэллибит. Бу. Көрүҥ бөрүс көстүүтүн. Оһуобай дьэ. Бу навес. Оһуобай дьэ. Бу дьарыктанарга условия бөҕөтө. Э бу Коркин туохтар эбит. Турник. Коркин истиэнэтэ бу турар. Бу столовой, кухня. Чэрэ киирэбит. Бу столовой чөл баҕайы улахан бытынньыктардаах. Онно олорон чэйдээн. Бу кухня. Костер. Онно бу корпустарбыт дии. Үс корпус баар эппитэ. Онтон ол биир? Э, хозяйственный корпус дии. Розеткалардаах инди. Оронноро туох буоларый? Бу маннык ороннор буолуохтаахтар. Бу банньык. Онно баня. Чөккө дии. Үлэ бөҕөтө эппиттэн. Это маны пока маннык игин тиир. Аа. Кыс бу хаганнаана Бу манан киэһэ түлөххө хэптиэн да? Амма баҕа кэллибит. Красота. Бу быраас хоһо баар эбит. Пока маннык өссө даҕаны бириэмэ баар. Онно манна доктор хосторо дии Повардарын хосторо. Чэ сарданнан Бояркиннарга хоннум. Вася! Оо, Вася оһыддьар. Чөк көтүөн турдум. Тыаҕа мас дьиэҕэ наһаа үчүгэй. Бу Бояркиннар тэһэлгэһэлэрэ. Аны билин би Билэсибиэтинэн барыахпыт. Харли Дэвидсон турар. Блин, манан гаастыахпыт. Бэмч! Чөккө эбит Харли Дэвидсон диэхиҥ Элэрдии! Первый парень в Амге. Оскуолаҕа кэллибит. Онно аллараа ол МФЦ турар. Многофункциональный центр. Хаачаатына многофункциональный центрга кэллибит. Үлүгөтө бара турар. Так, кидвит. Оо, чукка. Аны бириинэ манна зал нэргиэ олорор буолар баа. Тахсыгынньах киллэрдилэр. Ырааха бэттэн. Хаппа. Здравствуйте. Бу сибэккилэргит манна таска олордоҕут да? Ата бииринэн тыллар ини. Буолаллар аҕыйах да чаасты буола буолалар биһиэхэ. Мас олордута гинде? Мас олордуута бу сибэкки бэлэмнээһинэ, буорун бэлэмнээһинэ. Оны се уборка ким буолуо дии? Аха, уборкалар эбэһээт. Санузел. Бары душевойдара. Бары көрөххө Душевойбут маннык. Аны баттах курдарыйын. Дьэ, тренажерный залга киирибит. Мастер помост, на тренажерный больный. Амикан. Тяга блогу турur. Карманов. Бу сайын оонньуулар кэмнэригэр манна туох буоларый? Бу именно бу за. Бу маннык тренажерка курдук хатанан баран турарды. Хоох барда босхолнуохтаах. Онда манна, по-моему, мандатный. Мандатный комиссия буолар да? Онтон бу тренажеркалар ханна гынаҕытай? Складка. Атын тэрээһин өттө үчүгэй була. Холоро билигин тугунан массовай холор нэһилиэнньэ өттүнэн көрөр буоллахына барыта субботниктар буола тураллар. Холоро бүгүн бүгүҥҥү ылан көрөрдөхпүтүнэ бүгүн эбиэттэн киэһэ баран на посадку деревьев субботникка барыахтаахпыт. Оттон осенен билин барыта инник субботник, осенен массовай үлэлэр бара тураллар. Онтон бэрэбиэркэ бөҕө кэлэр дуу? Проверкалар кэлэллэр аха, кэлэн бэрэбиэркэлээн бараллар, постоянно кэлэн бараллар. Холобура ханнык хантан бэрэбиэркэлэр кэлэллэрий ханнык министерстволарыттан да управлениеларыттан да? Ото министерство спорта постоянно кэлэн бараллар. Типа питание эмиэ холоро бүгүн эмиэ кэлэбит диэн эттилэр. Интернаттаахпыт, онно интернаттар кэлэбит диэн эттилэр. Ини хотору-хотору кэлэн бараллар. А так уопсай маннык нэһилиэк сирэйигэр хараҕын отун көрдөххө хайдаҕый Амма быдан энергичнэй буолбут дуу, активнай буолбут дуу или пока ол кэлэ илик дуу? Оттон оннук уже бар. Бар диэххэ наада, потому что билигин дьон барыта уһуктан, кэтэһэн бу аҕыйах күн хааллаҕа дии. Уже ый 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 эрэ курдук хаалла. Онуттан нэһилиэнньэ оҕолордуун, улахан дьоннуун бары иһин уже уһуктан бу оонньууну уже иккис сылбытын кэтэстэхпит дии. Ол иһин дьон барыта кэтэһэр оонньуута буолан, билигин дьон уһуктан уже үлэҕэ-хамнаска бары бэлэмнэр. Манна ханнык көрүҥ буолалларый? Волейбол. Чисто волейбол эрэ да? Баскетбол? Баскетбол анараатах чапчылҕаҥҥа залга буолбута. Эти хаҥа тутуллубут залга да? Футбол? Футбол была дружбаҕа. Икки сетканнан дуу үс дуу? Икки да? Үкү да икки турар, атаак ортотугар инньэ кыраҕас быһылаах дии. Финальный час киһин ортотугар улахаҥҥа оҥороллоро буолаат. Манан дьигинэ бу ортотугар эмиэ буолуохтаах разметкалаах. А так бу кыра туохтар булан тренировочный туохтар диэн булан. Уже быһаарыныы бүттэр эбит мин көрдөхпүнэ уонна манна стойка турар, сетка турар, уонна манна олох үчүгэй киэҥ оонньуу буолар эбит дии. Дьэ манна чуона мааны волейбол буолар. Манна көрөөччүлэргэ да миэстэ баар. Үчүгэй эбит. Ата бу үлэлии дьаллы дьэм тохту буоллар. Онто кырдык кэпсээн да. Олохтоохтор үбү оҕото тойон хаһан кэлэр? Кэлиэ олохтор. Маны бэйэм дьоммун Бу маны засыпкалыгыт да? Засыпкалаан. Өлү оҕото бит. А так ардах түһэн тохтоотуй? Ардах бүгүн уҥа түһэлтэ түһэн ааппыт. Хата астынна батта. Только связь баралла. Связь суох да. Вообще. Алин, хадда Алин пичугэй, хобой. Хайын кэлиэхпит де. Хэтти күннээх сбор буолар да. А, хэтти күннээх сбор оҥоруохпут. Желающие, да? А, желающие. Ким баҕалаах. Халлаан туран битаа баша буолла. Оннук ба. А так бы Михаил Степанович Скрябин эскибиэрэбит. Маны ча памятник туруохтаах да? Э, сөп сөп. Так, бу тоха кэллим. Стадионга кэллим. Бу стоянка олох кып-кыракый эбитти көрүнэрэ. Инне ол дии инне им барда массыына болора боло. Үчө ба пешеходкалаабыттар. Тула. Парадный вход. Стадион хаһаайына Иван Савин. Туалеттар тураллар. Анараа эмиэ туалеттар бааллар бытта. Стадионга кэллибит. Тустуохха. Манежка киирдибит. Ок, күнгүм Валерьевич олорор. Агаачча. Раздевалка. Опа. Манеж кэллибит. Здравствуйте! Онньу кэмигэр манна разминка эгин дуу или хайдах дуу? Аннык буолар ол аа. Оннук гыналлар ол. Хайдах буолар Ото ликатическай барыта таһырдьа буолар так. Э, біз мен завтра буолан таҕыстыбыт. Э, мана риаллар эбит аа. Дьоно бу манеж бүтүннэ манан тахсаллар спортсменнар. Онно манан киирэн баран уже онно күрэхтэһэ тахсаллара буолуо. Бу улахан бастайаҥка баар эбит. Стадион биир ойоҕоһугар. Маны пока бадараан иин. Бетоннулара буолуо дии. Хайдаҕа Амма спортсменнара уже дьарыктана сылдьаллар. Кырдык дьаамалардаах то хайдах да дорожка? Э. Маны хайдах ханаллары? Э, сөп сөп. Манна оҥороллор ба. Бу маны эмиэ көтөрөллөр үһү. Аны түспүт үһү баллара. Временно кытыктар. Эмиэ кутуктаахтар. Эби куталлар да чаа? Кутан тэннэ эмиэхтээхтэр. Э, оны били харата кутулла илигэ Хара туга. Хорошката. Э, трибунаны кырдык кырдыры. Ровно үһэ бүлүүгэ бар курдук те. Үһэ бүлүүгэ нем ровно оннук быһалаата. Анны өттө. Маннык этэ. А, манны специальный кумаҕа Бу длинабыт кини. Длина тройной. Эбэкэллэр дааны эбэккэ манна факел уматыллар. Уху! Дьэ бу курдук. Тыллаах баҕайы. Э, манна эмиэ трибуна баар эбит бу. Манна бу курдук. Үөһэттэн көрдөххө пешеходка олох стадиону тула баар эбит. Кытаран көстөр дии бара турда төгүрүччү. Уонна бу манна стоянка буолуохтаах дииллэр. Бу стоянка хайдах буоларын билбэппин. Билим баар ким эрэ билэр киһини көрүстэхпинэ ыйытыам точно. Маннык хаалар дуу или бетонка ылыллар дуу. Дьэ эрэ, аны зал борбуу сирилитэн кэллибит. Тахпыт Здравствуйте. Улахан киэҥ-куоҥ. Ахаачча. Манна ханнык көрүҥнэр буолаллар спортивнай оонньуу Аха. Футбол буолуо диэбиттэрэ, ону теннис диэбиттэрэ булаах. Футболу ыныраа түөрдэ. Манна, манна буолуохта. Манна да. Интересно эбит. Бу линолеумҥа да? Чэ, тренажеркалаах эбит. Онон кирэллэр эбит. Зал тестер быһылаах кыратык. Уу чаалыйбыт. Бу теннис буолар үһү. Ол курдук зал. Оҕолор дьарыктаах сылдьаллар эбит. Здраволорун оҕолор. Тренерги таата ким диэний? Иван Иванович Иван Иванович Карпов да? Онна Афанасий Иванович да? Афанасий Афанасьевич. Афанасий Афанасьевич да? Бу Ютубка блокко устабын. Аатын ким диэний? Давыдов Федик да? Эдик да? Төһө дьарыктааҕын тустунна? Иккис класспыта. Билигин хас класскыный? Иккис. Бес сыл буолбут дии. Оо, еще гымыра. Здорово. Аатын ким диэний? Дисковский Данил. Тустунан төһө дьарыктааҕын? Үчүгэйдик. Мин аатым Максим диэн, һэ? Олорунар? Мин аатым эмиэ Максим. Ол Ютубка буллаҕына бу уста сылдьабын видео. Маны уонна видеону Ютубка көрүөххүт. Бэйэҕит бэйэҕит. Канал буоларый? Каналым аата Gelix Max диэн. Gelix Gelix Max аха, омуктуу аха. Мин аатым Андросов Максим диэн. Мин тустууга үһүс сылбын уже дьарыктанааччым. Красавчик. Аммаҕа спортивнай оонньуу булаар турар дии биир ыйынан. Ону билэҕит да? Биир күн булаар үсүн көрдөһүү болар. Биир күн Оны биһи хасын биһиэхэ Оны биһиэхэ хасын өссө күрэхтэһии болар. Э, онно туохха кыттаҕат иһи үҥкүүгэ кыттаҕыта? Мас массовка диye. Открытиеға да? Он это совсем уже закрытие сезона. Хасын закрытие сезона да? Ну, красиво. Э, дие. Хасын манна күрэхтэһии болар. Төһө төһө долгуйаҕытый манна спортивнай оонньуу буоларыта? Мен күлэттен долгуйум. Ээ, ото эһиги оҕолор бу, пока диэбэккит улаатаххытына диэххит Мин тоққа күрэхтэһииттэн долгуйуом сасыныттан. Ээ, чемпионат улуус курдук буолар да? Маялар инкелер. Маялар кэлэр. Маялар ин, маялар кэлэр. Ээ, атын улуустар эмиэ кэлэллэр да чө? Маялар кэлэллэр. Мая хара, онно тох амма Аа, сөп, хорошо. Геликс Макс диэн. А, Геликс Макс. Раздевалка. Көрөхөрө. Да раздевалкалаахпытын. Чөкө-бөкө раздевалка. Уонна Let's душевой. Бүттүгэр уборнай. Улуус дьаһалтатыгар кэллим. Бүгүн мунньах буолар үһүс чаастан. Киирэн истиэхпит. Мунньах ровно спартакиада туһун. С утра в полдня поработали, значит, все, что нас интересует, все объекты посмотрели, значит, да, спортивные объекты, в Тучалан съездили, в Бетюн съездили. Давайте мы работу сегодня посмотрим на У нас, ну, давайте час, да, за час мы должны управиться, потому что времени мало, да, будем главное сейчас, ну, после информации Иннокентия Семеновича, ну, тут все комиссии собрались, да? Все комиссии районные, значит, и каждый, каждая комиссия руководителей, ну, буквально до 5 минут для информации, коротко, туда лишнее, конкретно, какие проблемы, что коротко, что на сегодня сделано, что еще планируется. Каждый руководитель своей комиссии информацию дадите, да? Күн бүгүн биһиги биэс хамыыһыйа үлэлээн олорор киһиэхэ строительство, благоустройство хамыыһыйата, размещение питания, ону ол иһигэр подкомиссиялар бааллар, хас подкомиссия аайы председателлэрдээхтэр. Улахан хамыыһыйаларбыт оттон хас неделя аайы, хас вторник аайы көрсөммүт, бу биэс хамыыһыйабытын кытта көрсөбүт, рабочем порядке ону таһынан эмиэ көрсө кэпсэтибит. Онтон туох диэн, размещениеттан хаалбыт туох диэн, размещение будет организовано на базе образовательных учреждений в селе Амга Чапчылган Бетюнцы, КСК село Чапчылган и на базе реабилитационного 2 hours later. Үтүө күнүнэн Ньургун Валерьевич тэрээһин төһөбөккө бара турары уонна ханнык объектарга ханнык күрэхтэһии буоларын. Тэрээһин сүтү баран иһэр оттон ньууппалара ыйтан ыйра курдук хаалла. Оттон Тэрээһин өттүнэн буоллаҕына, функциональнай залбытыгар волейбол буолар, эр дьоно дьахталлар, стадиоҥҥа көҥүл тустуу, чэпчэки атлетика, инбэлииттэр ТФК легкая атлетиката буолар. Бөтүҥҥэ волейбол сидя, эр дьоно дьахталлар иккиэн, Чапчылҕаҥҥа баскетбол. Чапчылҕан Теплихаҥа залыгар да? Залга. Спортивно спортивный комплекс «Дружба» диэн мини-футболу кытта остуол тенниһэ, МФСК уонна СОК «Дружба» аттыгар икки ардыгар пляжный волейбол площадката бу аукцион үмүтэ хаҥа блин кутулла үлэ блин материалы кэлэхэтигэр оны үлэтэ топсуруп бүтүөхтээх шашка шахмат клубка бар имени Потапова боксолан туха лицей спортивный залы Ити дружбаны киирэн көрбүтүм, аны линолеум хатар дии. Онно оонньуулар да? Паркет болар да? Эти линолеум бота эти спортивное покрытие. Спортивное покрытие. Спортивное покрытие для игровых видов спорта специально. Ээ, сөп сөп. Олохтоохтор төһө долгуйаллар уонна бэйэҥ эмиэ хайдаҕый? Олохтоохтор долгуйаллар бэйэлэр туохха тоонньу буолар биир ый хаалар бэйэм да долгуйабын. Морьона үс ый кириэхтээх диэн дьаһаналаах түллэһиитибит. Былырыын паводок буолбатаҕа былырыын барыта билэн хаалбыттан хомуйаппыт иһин былырыын паводок буолан биир хулгаан биэрбитэ. Оҕолор онту күрэхтээн бүппүттэрэ былырыын. Основном блин чэпчэки атлетикара бар финалга. Это блядь отборочный дранский неделя буолар. Финалга киирбит уонна финалга күүрүөхтэрэ. Фитнес аэробика финалдыыр уонна көҥүл тустуу. Онно көрүҥҥэ барытыгар би за счет биэрэн олоробут уже оҕолор спортивнай школаттан эбиэн барыта оҕолор буолла биһи оҕолорго эппиэттээбит эппиэттэхпит блин даҕаны онтон до конца бир оонньуу бүтүөр дылы на курсе тута сылдьабыт. Улуус дьаһалтатыгар доска почета. Онно бу кубоктар бааллар эбит көрөххө Третий спартакиада зимних видов спорта Республики Саха-Якутия первое место. Барыта. Манна бу чемпионат республики первое место по волейболу первая лига среди женских команд. Амма биллэн турар волейбол улууһа. Амма картата маннык. Бурдук буолар. Пункт размещения спортсменов от пионом бэлэтэммит. Зона проведения спортивных и культурных мероприятий. Халлаан пионын, алаата стадион. Туй, ас сүрдээх быһыылаах. Бу буоллаҕына многофункциональный центр, стадион уонна манеж. Бу билбэппин, бу билбэппин. Уонна бу Чыпчылҕан. Чыпчылҕаҥҥа саҥа спортивный зал тиийбит, ол да турар быһыылаах. Э, биир бахалаах кырдыга парковка ыыппатта. Парковкалар дача. Парковка турар эбит. Бу мин улахан парковка эбит. Ээ, сөп сөп. Чэ, парковка хонуга буолар эбит, эппитим курдук. Автобусная остановкалар бааллар эбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Так, транзитный автобус эмиэ кыһыл линия. Чэ, ити курдук. Юрий Григорьевич, дорообо. Бу эһиги туох ханнык боппуруоска күрүрүйдүгүтүй уонна тэрээһин төһө баран иһэрий? Оту бу от ыйыгар ыытыллыахтаах Амма оонньууларыгар спортивнай тэрээһиннэргэ тэрийэр комиссияны түһэриэхтээхпин уонна спортсменнары түһэринэн дьарыктанабын. Ол хамыыһыйаны тобоҕоһос төрдүс сылбын иилээн аҕалаан дьаһаччабын да. Бэһис сылбын бу быйыл бэһис сылбыт бэлэмнэммиппит. Отон бары үөрэх тэрилтэлэрэ уонна Чапчылхан спортивнай комплекса уонна реабилитационный центр Күөх ыллык диэн Тибэтүҥҥэ баар реабилитационный киин чисто барытын бу спортсменнары, тэрийээччилэри түһэрэргэ бэлэмнэнэ олоробут. Бүгүҥҥү күҥҥэ 3 105 киһини көрсөргө бэлэммит. Оронноруттан саҕалаан аһыыр сиир иттэригэр бары условияны тэрийэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Тэрээһиммитигэр биһиэхэ оҕолорбут уонна бу үлэһиттэрбит то чисто бары культурно-массовай тэрээһиннэргэ кыттыахтаахтар. Ону тэҥэ спортсменнары, тэрийээччилэри көрсөр кэмиэтин күүс-көмө буолуохтаахтар. Бу буолан үс тыһыынчаҕа сүүс киһи бу именно организатордар деген диэбит курдук судьялар, организатордар, судьялар, күрэхтэһээччилэр, күрэхтэһээччилэр уонна 100 спорт ветераны кэлиэхтээх, 15 научно-практическай конференция кыттыылаахтара кэлиэхтээхтэр. Ити барыта ааҕыллан турар. Онтон кэлбит, атын улуустан кэлбит, куораттан кэлбит ыалдьыттар инньэ киирбэттэр испииһэккэ, олар атын сиргэ олороллор, бэйэлэрэ ону булалыналлар да? Атын эмиэ туһунан хамыыһыйа үлэлиир, ону бэйэлэрэ булуналлар диэн буолбакка, отон манна эмиэ условияны тэрийиэхтээхпит. Ол курдук Амма биэрэгэр эмиэ палаточнай городоктар тэриллиэхтээхтэр, чааһынай секторга ити дьиэлэри арендаҕа биэриэхтээхтэр, онно эмиэ туһунан хамыыһыйа уонна Бу мобильнай устройство приложениелар оҥоһулла сылдьаллар. Онон холобура эмиэ били гостевой дьиэлэри, койкалары булуохтара. Ити мягкий биэрэккэгин оччоҕо буолар да палаточный городок? Палаточный городок холобура мягкий биэрэккэ диэн буолбакка, ити холобуйа биэрэгиттэн мягкий биэрэгинэн бу бэтэрээҥҥи Киристээххэ тиийэ барар палаточный городоктары тэрийиэхтэрин баҕараллар. Уонна Бөтүҥҥэ, Покровкаҕа чисто барытыгар индивидуальный предпринимателлэр, кинилэр ким баҕалаах оннук городоктары тэрийиэхтээхтэр. Орто гынаты төһө болар ол холобура мин атын устан кэллим, мин спортсмен иин буолбатахпын буоллаа дии. Онно орто гынаты төһөнү биир күнэ, биир суукката. Тол оннук ин ценообразование хамыйа төллүү олорор буолуохтаах, пока тол хынатын туһунан биир дааны хамыйаҕа истэрикпин. А так эти квартираны сдавайдааһын холобура койка место ортотунан 2 тыһыынча кэриҥэ буолара буолуо. Үөһээ Бүлүүгэ холобура икки аҥаар игин тыһыынчаҕа түспүттэр этэ. Мантан барааччыбыт ыалдьыттар. Онон эмиэ тону кытта тэҥ оҕус сыана буолар. Пункты размещения спортсменов ти. От күөхтэр. Бу балар ханнык зданиялары игин кырдык сигин да? Бу коррекционная школа, хэ? Бу манна Чыпчылхан ыраат түгэрдити. Э, Чыпчылхаҥа тиийбэккэ бит. Чыпчылханым бу турар. Э, сөп сөп. Тугум була бу Амма иһин, хэ? Коррекционная школа. Бу булана интернат турар. Бу булана детский сад турар. Бу эмиэ дьыссаат буолар эмиэ спортсменнар түһүөхтээхтэр. Бу эмиэ дьыссаат турар. Детсадтарга, оскуолаларга чөһөрүннээн бүтүннүү объектарынан үллэртээн турабыт. Оччоно бу түһэрдэр үксэ спортсменнар да? Түһэр аха бу үксэ спортсменнар бу булан организатордар уонна культурнай тэрээһиннэр 405 күүтүөхтээх бу Хатыҥчаана дьиэн десакка. Ай тулахан ба сейсап бар ди. Үс этээстээх Үс Онтон СМИлар ханна хатар буолалары? СМИлар бу дыши диэн тыахтаахтар. Детская школа искусств. Отой бу маны картабытыгар ханан баарый? Бу турар. Наһараҕа хообит. СМИлар, НВКлар, журналистар еген барыта не түһэллэр. Онтон судьи. Судьи. Судьялар буланы бу туоха түһүөхтээхтэр. Харанчаанаа түһүөхтээхтэр ол культураны кытта. 159 киһи, онно культура 205 киһи. Чапчылхаҥҥа бу школа детсад. Детсад школа. Итинник кимнээх түһэллэрий? Манна Мэҥэ Хаҥалас улууһа түһэр диэн предварительно былааннаан олоробут. От ахсааннара били отборочнай бүттэҕинэ уларыйыаҕа баҕар. Онно эмиэ көрөммүт объектар мощностарын көрөн тыыран биэриэхпит буолла. Былырыҥҥаттан долгуйуу баара буолла дии. Ынырык буолла. Былырыын 2018 сылга олох тэрийэбит диэн күүстээх настрой дана ырдахпытына атын айылҕабыт кыратык биһиэхэ бэлэмнэнэргэ, хитэ бэлэмнэнэргэ бириэмэ биэрдэ быһалаах диэн толкуйдуубут уонна сыаналыыбыт. Ол иһин холобура бу биир сыл өссө күүскэ бэлэмнэнэммит, өссө тэрээһиннээхтик, өссө үрдүк таһымнаахтык ыытарга настрой бөҕөтө. Долгуйуу ынырык, бу таблобут күн аайы кыччаатар кыччаан иһэр, холобура ити көрдөрөн турара тохту үрэхпит тэбэрэ, кини кыччаатан аайы биһи үрэхпит тэбэрэ күүһүрдэр күүһүрэн иһэр курдук. Үтүө күнүнэн Никентий Семенович. Тэрээһин үлэтэ төһө бэккэ бара турарый уонна бу Аммалар төһө долгуйа кэтэһэ дьаҕаты буолаары турар спортивнай оонньуулары? Үтүө күнүнэн оттон бу оонньуу сэттис оонньуу биһиэхэ Амма улууһун олохтоохторугар үрдээн диэн долгутар. Биһи оттон Амма олохтоохторо бары улахантан кыратыгар дылы диэбиккэ дылы Бу оонньууну үрдүк тэрээһиннээхтик ытыахпын баҕарабыт. Хас биирдии ыалдьыты болҕомто биэрэн, үчүгэйдик аһатан, үчүгэйдик хоннорон ытыахпытын баҕарабыт. Уонна оттон бу күрэхтэһээччи, күрэхтэһээччилэрбит эмиэ кэлэннэр бу үрдээх үчүгэй 2019 сыллаахха сэттис оонньуу үрдэ үчүгэйдик ааспыта дэттэриэхпитин баҕарабыт. Биллэрин курдук. Онно да күн бүгүн суол оҥоруутуттан хаҕалаан, субботниктан, сибэкки олордуутуттан, мас олордуутуттан былаахтар, баннердар, хас биирдии спортивный объект олох дууһугар тиийэ, аһыыр сиригэр тиийэ барытын үлэтэ-хамнаһа бара турар. Онон бу дьон-сэргэ настройката үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Бу фонда хаччытыгар даҕаны нэһилиэнньэбит үрдээн көмөлөстө. Бу субботниктарга хас неделя аайы тахсаллар холобура. Оттон былырыын уу кэлэн хаалан оонньуубут көһөн хаалбыта. Онон куһаан үчүгэйдээх, үчүгэй эмиэ куһааннаах диэбиккэ дылы маннаттан үлэтэ холобур үлэтэ бүппүт курдук буолбатах. Син биир уһаатаҕына оннук маннык өссө үчүгэйдик оҥороору үлэтэ хамнаһа элбээн иһэр курдук буолан тахсар. Онон бу оонньуу уратыта диэн адаптивные виды спорта эбиллэн биэрдэ. Онон итиннэ эмиэ биир туспа көрүҥнэр, атын көрүҥнэр, атын дьоннор диэн Олор бу ограниченный возможностаах дьоннорбут кытталлар. Ол дьоннорбутугар эмиэ үчүгэй болҕомто биэрэн, үрдэ үчүгдүк аһатан-сиэтэн, хоннорон ыытыахпытын наада. Уонна оттон бу спартакиада биһиэхэ ото бастакытын буолар. Оҕо сыллаахха Манчаары буолбута. Онон Амма дьоно эһэргэтэ уже ыраатта диэбитим этэ. Онон былаана бу оонньуу үрдээх кэтиһилээх этэ. Онон дьон эргэ үрдээн кэтэһэр диэн диэхпин баара холобур. Спортивнай оонньууга ханнык спортивнай объектар тутулуннуларый уонна хаһан открытиелара буоларый? Бу оонньууларга анаан то биһи республикабыт халататыгар үрдээн махтаныахпытын баҕарабыт. Манна оттон саҥа стадион тутуллунна, үс тыһыынча миэстэлээх МПСК тутулунна, многофункциональный спортивный комплекс уонна ити Аммаҕа уонна оттон туохха Чапчалҕаҥа спортзал тутулла турар. Үтүө дьыаланан уонна уоллана Бөтүҥҥэ 200 миэстэлээх школа тутулла турар. Уонна адаптивный спортивный зал диэн тутулла турар. Ити улахан объектарбыт. Ону таһынан оттон ити маан эппитим курдук благоустройствонан, ити сквердэрбыт, ити уулуссаларбыт, уулусса бөҕөтө оҥоһуллунна, бетонирование, светофоругар тиийэ үлэ-хамнас бара турар. Онон былаанаттан бу объектар Үлэҕэ ото бу стадион былырын киирбитэ, МФСК былырын киирбитэ, билигин бу Чапчалхан спортзала уонна бөтүн ити объектара бүтүөхтээхтэр. Бу ый сүрбэтигэр дылы бүтүөхтээх барыта бэлэм буолуохтаах. Билигин оттон операторбыт бу судьяларбыт, спортсменнарбыт ООО Киви диэн оператор аукциону кыайан быһаарылынна, ти бу бүгүн кэлэн бардылар. Онуттан спортсменнарбытын үчүгэй менюнан аһатыахтаахпыт диэн сыаллар сылларын хоруктарын кэлэн кэпсээн бардылар. В целом бу аһатыахтаах объектарбыт бэлэмнэр, билин өссө бу сүүрбэ чыһылаадылы технологическое оборудование өссө кэлэн, хаҥа оборудование кэлэн киирэн биэриэхтээх бу объектарга. Оонньуу открытиета оттон туох диэтилэр дии четвертого диэтилэр. Уонна буоллана оттон ити спортивный объекттары ыйытыыппата. Ол буоллана до спортивных игр арыллыахтара ити объекттар холобура ити Бөтүн школата, эти адаптивный зал, онно Чапчахан зала. Открытие 4 июля. 4 июля. Ага, бу четверг күнэ бит. Четверг күнэ. А четверг күн болар бит спортивные игры? Отон дьигинэн была с 3 по 8 диэн это. Где-то бүгүн была үс чыһылаттан уже туох буолар, күрэхтэһиилэр уже хааланаллар. Сөп-сөп. То есть икки чыһыла день заезда, ол эбэтэр биһиги Амма улууһун границатыттан хаҕалаан үннү үс нэһилиэкпит дьуһурстуолаан ыалдьыттарбытын бараларын көрсүөҕэ. Ити, ити күннэр бу приезд күнүгэр, кэлии күннэригэр онно алгысты-алгысты ыытыахтара. Манна бэһис километр, төрдүс километргэ сыһырыллыбыт нэһилиэктэр улуустарын ыалдьыттарын бары көрсүөхтэрэ. Ону үчүгэйдик алгыстаан уонна объектарга тиийэн түһэртиэхтэрэ, эппиэтинэстээх сыһырыллыбыт дьоннор баар буолуохтара, арыллан. Уонна оттон бу оонньуубутугар Безопасность өттүтүн этэр буоллахпытына, хас биирдии пожарнай массыына, бу медпункт, медицина катастроф, Министерство внутренних дел бу холобура постар ханна туруохтаахтара барыта уже быһаарыллан турар точечно. Ити медпуунугар тиийэ аптекалар круглосуточно үлэлиэхтэрэ, маҕаһыыннарбыт диэн барыта круглосуточно үлэлиэхтэрэ, дьоҥҥо үчүгэй буоллун гына диэн. Уонна манна площадь славы награждение ин манна буолар. Холобура ити оонньуулар кэннэр награждениетин өттүтэ. Ханан турар ити площадь славы диэн? Площадь славы манна бу центрга клуб таһынар. Сөп-сөп билимэн наһасын Аха, онно улахан экран бар буолуо, олорор миэстэтэ барта бар буолуоҕа, плюс выставкалар буолуохтара, научно-практическая конференция буолуоҕа, бу спортивный оонньуунан сибээстээн биһиги то музейбытын арыйыахтаахпыт, онно ол музейбытыгар туох буолуоҕа. Композициялар туруохтара Амма улууһун историята уонна спортивная историябыт эмиэ онно сырдатыллыаҕа. Музей центрга развилкаҕа баар. Эрдэттэн музей үлэлиирдэ аҕыйах күнүнүттэн? Итиннэ булана тут успейдан биһи бартын музейбытын оҥороммут бартын сууйан тараан диэбиккэ дылы бартын бэлэм оҥоруохтаахпыт. Волонтердар үлэлиэхтэрэ. Бу бөх хомуйуутуттан саҕалаан, рассаны үлэтиттэн саҕалаан бу оонньуу кэмигэр волонтердар үлэлиэхтэрэ. Бу рассаны өттүтүгэр Ону таһынан волонтердар бу дьоҥҥо ыйан-кэрдэн биэрээччи волонтердар эмиэ үлэлиэхтэрэ. Путеводитель, путеводителлэрбитин онто бэлэмниэхтээхпит. Барыта баар буолуоҕа ол чаар. Онон мин связьпит оператордарбыт үс оператор баар, Билайн, Мегафон, МТС. Онон кыайыктаах диэммит эрэнэбит. Оруолун этниитааргыммыт. Интернет уонна ханнык Оптоволокно то биһиэхэ кэлэн турар. Ростелеком уонна Эксперт Телеком иккиэн кэлэн тураллар. Онон, конечно, өлбөх киһи кэллээнэ били загрузкаланаччы дьоннор Дьокуускай куоракка туймаада. Ыһыҕыр ыра хатааччы гынан барантон оператордарбыт кыайыахтаахпыт диэн оттон этэн олороллор. Ону да хайдах буолар көрүөхпүт буолла, бириэми көрдөрүө диэн этим. Үчүгэйгэ эрэнэбит ба? Үчүгэйгэ эрэнэбит буолла. Киһи үчүгэйи ханыхтаах. Онтон сылдьар бу душевой кабинкаларта хаҕалаан, навестарбытыттан хаҕалаан Бу манна графиктарбытыгар, хамыыһыйаларбытыгар кимнээх киирэ сылдьаллара, ханнык объекка кимнээх түһэллэрэ, ханнык улууһу кимнээх көрсөллөрө барыта баар манна. Онон былаанаттан хас неделя, хас вторник аайы манна мунньахтыыбыт. Манна хасса да 9 чаастан эбитик кэһэҥҥэ дылы хас, хас чаас аайы биирдии хамыыһыйа кэлэн бэйэлэрин туруорсууларын, боппуруостарбытын быһаарсабыт. Ото кэлээри сылдьар хамаандаларга, улуустарга, спортсменнарга мен баҕарыам этэ ким бэлэмнээх, ким түмсүүлээх, ким дьулуурдаах, ким үчүгэйдик бэлэмнэммит, ким сүрэҕэлдьээбэккэ үчүгэйдик дьарыктаммыт, ол киһиттэн результата иһин биир үчүгэй буолар буолла диэн этибин. Онон буолтун ким үчүгэй бэлэмнээх ол киһи кыайар буолла диэн. Онон ыалдьыттарбытыгар биһиги улуус ыалдьыттарбытын үчүгэйдик көрсүөхпүтүн наада диэн. Онтон хамаандабыт ол миэстэлэһэрин биһиэттэн иһин биир үчүгэйи баҕарабыт, үс иһэр киириэхтээхпит диэн сыллаах уруктаах. Онон былаанаттан үлэ-хамнас күүскэ баран иһэр күн бүгүн. Онон биһиги ыалдьыттарбытын көрсөргө бэлэммит диэн этиэхпин баҕарабын. Бэлэм буолуохпут.